الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد، قال: taubat nasuha. Taubat nasuha ialah keadaan ketika seorang hamba bertaubat secara zahir dan batin, menyesali perbuatannya dan berniat tidak akan mengulangi kesalahannya lagi. Ada 3 poin di situ ya. Taubat nasuha ialah keadaan ketika seorang hamba bertaubat secara zahir dan batin, itu nombor 1. Menyesali perbuatannya, itu nombor 2. Dan berniat tidak akan mengulangi kesalahannya lagi, nah itu nombor 3. Nanti secara fiqh taubatnya baru difaktakan. Rukun taubat itu ada 3. Nombor 1 bertaubat, nombor 2 menyesali, nombor 3 tidak mengulangi. Ya. Okey. Perumpamaan orang yang bertaubat secara zahir sahaja adalah seperti sampah yang dibungkus kain sutera. Ini majaz. Orang yang bertaubat secara zahir sahaja. Nah, jadi penjelasan di situ menunjukkan taubat itu berlaku secara rohaniyah dan jasmaniyah, betul? Nah, kita belajar sudah semua itu. Nah, rohaniyahnya sedar diri, gitu kan? Nah, jasmaniyahnya mengungkapkan, ya, keluar dari lidah kita, astaghfirullahalazim. Nah, atau aku mohon ampun padamu ya Allah, ampunkanlah dosaku ya Allah. Nah, itu. Okey. Jadi perumpamaan orang yang bertaubat secara zahir, ai jasmaniyah sahaja, adalah seperti sampah, yang dibungkus kain sutera. Maksudnya nampak bagus, nampak okey, tapi sebenarnya tidak okey. Ya, kain sutera itu okey, kain sutera itu bagus. Ya, tapi isinya sampah. Faham tak? Sehingga manusia memandangnya dan merasa takjub kepadanya. Jadi kain sutera kan, orang pandang semua cantik saja. Tapi dalam sampah saja. Ketika kain penutupnya disingkapkan ai dibuka. Mereka pun berpaling darinya. Ya. Tengok tadi suka saja dengan sutera. Bagus saja, syok saja, mesti barang di dalam dia mahal kononnya kan. Syok, takjub saja. Bila dibukanya kain sutera itu, sampah saja. Nah, manusia berpaling darinya. Itu maksud. Demikian juga manusia memandang orang yang taat secara zahir sahaja. Sama saja dengan orang yang taat secara zahir. Secara zahir artinya secara jasmaniah. Ya, sama saja. Ketika pada hari kiamat disingkap segala rahsia, nah pada hari segala rahsia disingkap, para malaikat pun berpaling darinya. Nah, para malaikat berpaling darinya. Itu ada hadis sahih tentang itu kan. Para malaikat sangat menyukai seseorang kerana amalnya bagus.
Kan dia sembahyang, dia puasa, dia begitu, dia begini, banyak hebat. Tapi di depan Allah SWT, ketika Allah SWT menyingkap yang sebenarnya, nah para malaikat berpaling. Pada awalnya para malaikat sangat suka dengan amalannya. Kan? Nah, kemudian bila dibuka, disingkap oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, para malaikat berpaling, bahkan menghina, ya, bahkan menghina. Nah, itu satu hal yang disebutkan tentang perkara-perkara yang berlaku pada hari kiamat. Nah, hadis itu nanti kita baca dalam apa Tanbihul Ghafilin. Ramadan kita baca itu. Okey. Oleh kerana itu Nabi Muhammad SAW bersabda, Allah tidak memandang rupamu melainkan hatimu. Nah, kerana itulah asbabul wurud bagi hadis, innallaha la yanzuruna ala suwarikum bal yanzuruna ala qulubikum. Nah, asbabul wurud bagi hadis yang kita bacakan. Nah, itu maknanya itu. Oleh kerana itu Nabi Muhammad SAW bersabda, Allah tidak memandang rupamu, tetapi Allah memandang di dalam hatimu. Hatimu adalah rohaniah. Ya. Jadi Allah tidak memandang rupamu, ai jasmaniahmu, termasuk perbuatan dan sebagainya. Nah, tetapi melainkan Allah memandang hatimu, ai rohaniahmu. Nah, di sanalah menjadi hujah bahawa perkara yang perlu dulu dibetulkan adalah rohaniah. Sedang jasmaniah itu nantinya mengikut menurut rohaniah kita. Nah, kita berhujah sudah tentang itu dalam dasar. Ya, okey. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu diriwayatkan betapa banyak orang yang bertaubat datang pada hari kiamat. Mereka menyangka mereka telah bertaubat. Nah, ini satu hal. Ya, datang pada hari kiamat mereka menyangka mereka sudah bertaubat. Dari kesalahan itu, dari dosa itu, dari jahat itu dan sebagainya. Mereka menyangka mereka telah bertaubat. Padahal mereka tidak bertaubat. Nah, padahal di sisi Allah Subhanahu wa taala mereka tidak bertaubat. Nah, kenapa jadi begitu? Nah, kemungkinan besar ya, walaupun disebutkan di sini syarat-syaratnya ya. Dalam komentar para ulama, kemungkinan besar taubat itu cuma satu sisi saja, sisi jasmaniah saja. Kan? Nah, itu lazim sisi jasmaniah. Orang yang tidak faham kerohanian, tidak faham sisi rohaniah, nah mana mereka tahu bahwa taubat itu perlu secara rohaniah. Ya kan? Kita saja yang diberi paham oleh Allah SWT kerana kita belajar. Karena kita berdepan dengan ilmu, ya kan? Nah, kita belajar, maka kita dapati bahawa jasmaniah itu jasmaniah saja tidak memadai. Nah, mesti bermula daripada rohaniah kita dan kemudian baru berlaku dengan jasmaniah kita. Nah, itu kita belajar kan? Nah, jelaskah? Okey. Jadi mereka menyangka mereka telah bertaubat, padahal tidak bertaubat. Itu hadis sahih ya. Maksudnya kerana mereka tidak memenuhi syarat-syarat taubat. Nah, ini komentar. Ini komentar daripada para ulama, mungkin katanya, mungkin mereka tidak memenuhi syarat-syarat taubat. Seperti penyesalan, niat untuk tidak mengulangi perbuatannya, menolak perbuatan dosa dari pelakunya jika memungkinkan, serta memaafkan mereka. Jika tidak, perbanyakkanlah permohonan ampun untuk diri sendiri dan untuk mereka. Mudah-mudahan Allah meredai mereka. Nah, jadi berarti apa di situ? Berarti kaitan dengan taubat kita itu ada hal lagi. Contoh, ya, kita bertaubat, kemudian kita melakukan kebaikan-kebaikan yang lain. Nah, berdasarkan firman Allah SWT, fastabiqul khairat, ya kan? Kita bertaubat dan kita menyegerakan melakukan kebaikan-kebaikan yang lain bagi menutup ruang-ruang, bagi menutup lubang-lubang, bagi menutup kelompongan yang disebabkan oleh dosa-dosa kita. Misalnya begitu. Nah, itu di antara bentuk untuk menyempurnakan taubat. Supaya nanti bangkit di depan Allah Subhanahu wa taala kita menjadi orang yang benar-benar taubat. Bukan seperti yang kita sebutkan awal tadi. Ya, mereka menyangka mereka telah bertaubat, padahal mereka tidak bertaubat. Kenapa?
Jadi selain daripada tidak memenuhi syarat-syarat taubat, nah kemungkinan besar selepas bertaubat kita tidak segera melakukan kebaikan-kebaikan bagi menutup lubang-lubang, menutup kelumpangan daripada kesalahan-kesalahan kita. Ya, nah itu yang dimaksudkan oleh para ulama. Okey, mudah-mudahan Allah SWT meredai mereka. Ini termasuk yang kita sebutkan ya. Mengulangi perbuatan, menolak perbuatan dosa dari pelakunya jika memungkinkan, serta memaafkan mereka. Nah, ini termasuk hal-hal yang hal-hal yang perlu ada kepada kita sebagai orang yang bertaubat. Nah, memaafkan orang lain. Nah, kita melakukan dosa yang sama, orang lain melakukan dosa yang sama. Faham tak? Misalnya, nah ketika orang lain melakukan dosa yang sama pada kita, kita perlu memaafkan dia. Nah, itu sebahagian daripada apa? Sebahagian daripada perkara yang menguatkan taubat kita. Faham tak? Nah, kita bertaubat daripada kesalahan apa? Kesalahan bawa anak dara orang. Misalnya. Ya. Boleh tak? Contoh itu boleh tak? Nah, kita bertaubat daripada kesalahan bawa anak dara orang. Nah, ketika orang lain bawa anak dara orang, kita tidak boleh marah dia, tahukah? Kita boleh ajak dia supaya bertaubat sama macam kita saja. Faham tak? Faham tak begitu? Nah. Ini kau pandang orang, kau dulu pun macam hantu juga, misalnya. Betul kan? Kau pandang orang itu jahat, kau pun jahat macam dia juga dulu. Nah, kau mohonlah rahmat Allah Subhanahu wa taala, begitu kan? Okey, terus. Jika tidak, perbanyakkanlah permohonan ampun untuk diri sendiri. Nah, jika tidak, berarti jika kita tidak boleh bersikap memaafkan orang lain dan sebagainya, begitu tadi kan? Perbanyakkanlah permohonan untuk diri sendiri dan untuk mereka. Begitu juga mohon untuk mereka, ya Allah ampunkanlah dosa mereka, meskipun mereka sedang melakukan perkara-perkara yang berdosa. Nah, mudah-mudahan Allah SWT meredai mereka juga. Terus, melupakan dosa adalah seburuk-buruk musibah. Makin itu. Melupakan dosa adalah seburuk-buruk musibah. Nah, ini sisi pandang orang-orang kerohanian. Tidak sama dengan sisi pandang orang-orang fiqh ataupun orang-orang syariah. Ya. Jadi pada dasarnya semua sama saja. Jadi terserah kepada apa ya? Sekarang baru dibeza-bezakan orang syariah, orang itu, orang ini. Hakikatnya sama saja. Nah, melupakan dosa adalah seburuk-buruk musibah. Ini pandangannya supaya kita nanti dapat membezakan pandangan kerohanian dengan pandangan-pandangan lain. Ya. Nah, orang-orang fiqh memandang bahaya yang paling besar sekali adalah rosaknya iman, rosaknya akidah. Ya kan? Itu pandangan orang-orang kerohanian. Langsung. Tapi orang-orang luar daripada kerohanian, mereka tidak memandang itu, Bang. Kan? Rosaknya iman kah, rosaknya apa kah, itu tidak penting. Yang penting jangan tidak dapat makan. Gitu kan? Itulah pandangan. Nah, kita perlu sebagai kita, nah perlu wujud pandangan-pandangan yang benar. Ya, pandangan itu datang dari pemikiran, betul? Ya, pemikiran itu datang dari akal. Nah, berarti kita perlu mempunyai akal yang benar supaya pemikiran kita nanti benar dan supaya pandangan kita juga nanti benar. Betul? Nah, pandangan yang benar itu yang kita sebutkan. Melupakan dosa adalah seburuk-buruk musibah. Nah, ini perlu menjadi pandangan kita. Kenapa? Karena ini adalah pandangan yang benar. Ya. Nah, supaya nantinya kita melihat bahawa perkara dosa itu adalah musibah, adalah seburuk-buruk musibah, adalah musibah yang besar. Supaya kita juga melihat begitu, Pak. Tahukah? Nah, sekarang perhatikan, orang buat dosa biasa saja. Kenapa? Nah, kerana tidak semua orang melihat dosa itu sebagai satu musibah yang besar. Ya kan? Nah, jika semua orang melihat dosa itu sebagai satu musibah yang besar, nah,
Semua orang berusaha untuk menjauhkan, betul? Nah, begitu. Nah, sekarang keadaan kita sekarang, ada yang berusaha menjauhkan, ada yang syuk melaksanakan, melakukan perkara itu, betul? Nah kan, kalau kita di posisi kita ini berusaha untuk menjauhkan. Nah, di luar sana orang berusaha untuk mewujudkan, betul kan? Jadi, disitulah percanggahan-percanggahan yang berlaku. Okey. Orang berakal hendaklah memperbaiki dirinya. Orang berakal. Nah, orang berakal tadi kita sebutkan, orang yang berakal itu nantinya mempunyai pemikiran, lepas pemikiran dia mempunyai pandangan. Nah, perlu perbaiki, Pak, supaya akalmu tidak rosak. Nanti pemikiranmu betul, pandanganmu tidak salah, gitu kan? Nah, jika tidak, berdiri kita dengan pandangan yang salah saja. Pandangan yang salah. Ya, bukan pandangan yang benar. Ketika pandangan kita salah, nah kita membawa pandangan yang salah itu kepada orang lain, maka itu namanya fitnah. Betul kan? Kita membawa pandangan yang salah itu sebarkan kepada orang lain, nah mungkin itu namanya khianat. Kita membawa pandangan yang salah itu disebarkan kepada orang lain, maka itu mungkin namanya sebagai dosa. Betul kan? Oleh sebab itu perlu berhati-hati. Nah, kata musannif, orang yang berakal hendaklah memperbaiki dirinya. Nah, itu satu hal ya. Perbaiki diri adalah pandangan yang benar. Pandangan yang betul. Daripada mau perbaiki orang lain, dirinya tidak dibaiki. Betul kan? Dan tidak melupakan dosa-dosanya. Ya, memperbaiki dirinya dan tidak melupakan dosa-dosanya. Seorang penyair mengatakan, nah penyair lagi, mau syair kan? Macam mana mau syair ini? Aku baca biasa saja. Wahai para pendosa yang banyak kejahatannya. Pendosa bangkil. Perkataan kau dipinjam di sini, bang. Tuh. Pandosa. Nah, silap sikit, kau pandosa kau sebutkan. Pandosa ke pendosa? Pandosa. Ya. Wahai para pendosa yang banyak kejahatannya. Aku begitu. Boleh tak? Ya. Kau juga? Nah, Walid tidak bilang kamu orang, Walid saja itu. Wahai para pendosa, nah dibilang para berarti banyak itu kan. Wahai para pendosa yang banyak kejahatannya. Jangan kau lupakan dosa yang telah lalu. Allah. Yang telah lalu banyak berdosaku. Macam-macam. 50 tahun berlalu sudah. 52 tahun berlalu sudah. Macam-macam. Bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum mati dan terhalang. Sebelum mati, itu semua orang paham ya. Dan terhalang berarti tertutup. Terhalang ai tertutup pintu taubatnya. Hai penderhaka, Allah, Walid begitu. Hai penderhaka, akuilah jika kau menyadarinya. Akuilah. Akuilah jika kau menyadarinya. Nah, walaupun ini syair ya, tetapi pelajaran kita terkait dengan sedar diri, gitu kan? Jadi akuilah. Apa akui? Dosa-dosamu, kesalahanmu, kesilapanmu. Akuilah. Jika kau menyadarinya, ai sedar diri, gitu kan? Nah, jika kau sedar diri, akuilah kesalahanmu. Maka aku mengakui kesalahanku. Aku mengakui berdosa-dosaku. Macam-macam dosa aku buat sudah. Nah, kamu orang yang masih muda-muda ini, jangan terlalu banyak buat dosa. Nanti beban macamnya jadi macam aku pula. Susah mau mati. Toga. Iya. Bawa dosa banyak. Mau mati pun takut saja. Paham tak? Jangan bawa dosa. Jangan buat dosa banyak. Jangan bawa dosa banyak. Mati takut tau tak? Takut saja mau mati. Allah ya Allah. Okey.
Al-Faqih Abu Laith meriwayatkan bahawa Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sambil menangis. Allah. Sayyidina Umar ya, watak menangisnya berbeza dengan kepribadiannya. Ya. Karena dia seorang wira, dia seorang panglima, dia seorang yang gagah berani. Dia seorang yang tidak heran dengan siapapun. Dia seorang yang gedebe. Dia seorang yang macam-macam. Dia seorang hero. Kan? Dia seorang lelaki tulin. Begitu kan? Bukan separuh-separuh begitu. Tiba-tiba kita mendengar datang menemui baginda Nabi SAW sambil menangis. Ya. Rasulullah SAW pun bertanya, Umar, apakah yang engkau tangisi? Nah, kau menangis kenapa? Wahai Umar, tanya Rasulullah. Ya Rasulullah, di pintu ada seorang pemuda yang telah menggetarkan hatiku. Di pintu ada seorang pemuda yang telah menggetarkan hati saya. Ia menangis, jawab Sayyidina Umar. Rupa-rupanya Sayyidina Umar menangis itu kerana ada seorang pemuda di depan pintu rumahnya Rasulullah SAW sedang menangis. Pemuda itu juga menangis sambil melontarkan, ya. Sambil dia menangis, pemuda itu sambil melontarkan ucapan-ucapan sambil bercakap. Rasulullah SAW pun bertanya kepada pemuda itu. Rasulullah mendatangi pemuda di depan pintu rumah Nabi. Lalu bertanya, mengapa engkau menangis anak muda? Ya Rasulullah SAW, saya menangis kerana banyaknya dosa dan saya takut terhadap murka Tuhan kepada diri saya. Allah. Muda kan? Orang muda itu kan? Mengapa engkau menangis anak muda? Begitu. Berarti orang muda dia. Ya Rasulullah, jawabnya, saya menangis kerana banyaknya dosa. Nah, dia menangis kerana dia merasakan banyaknya dosa. Dan saya takut terhadap murka Tuhan kepada diri saya. Dalam masa yang sama dia merasa sangat takut Allah SWT murka kepadanya. Masya Allah. Pemuda begini banyak akan mendapat teduh di padang mahsyar kan? Apakah engkau menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu, wahai anak muda? Tidak, bilangnya. Atau engkau membunuh seseorang tanpa hak? Ataupun kau telah membunuh seseorang tanpa hak, berarti tanpa jalan yang benar? Bilangnya tidak. Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosamu walaupun sebesar 7 lapis langit, bumi dan gunung. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, Nabi sallallahu menjawabnya ya. Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosamu walaupun sebesar 7 lapisan langit, bumi dan gunung. Ya Rasulullah, kata pemuda itu, dosa saya lebih besar dari itu. Maksud pemuda itu bahwa dosanya lebih besar daripada 7 lapis langit, bumi dan gunung. Nah, menurut faham pemuda itu, menurut fahamnya. Allah. Manakah yang lebih besar? Dosamu atau Al-Kursi? Nah, kemudian Rasulullah SAW pun bertanya kepada pemuda itu. Setelah dia mengatakan bahawa dosanya lebih besar daripada 7 lapis langit, bumi dan gunung. Lalu Rasulullah bertanya, mana yang lebih besar? Dosamu atau Al-Kursi? Jawabnya, dosaku lebih besar ya Rasulullah. Kemudian Rasulullah bertanya, manakah lebih besar? Dosamu atau Al-Arash? Jawab pemuda, dosaku lebih besar ya Rasulullah. Berarti dosanya lebih besar daripada Al-Arash. Nah, itu rasa dan perasaannya. Paham enggak? Oke. Mana lebih besar? Dosamu atau Tuhanmu? Yakni keampunan Allah Subhanahu wa taala. Maka jawab pemuda itu, tentulah Allah Maha Besar dan Maha Agung. Tidak ada yang mengampuni dosamu yang besar kecuali Tuhan yang Maha Besar, yakni besar ampunannya. Kemudian Rasulullah SAW meminta kepadanya, beritahulah kepadaku apakah dosamu itu. Saya malu kepadamu ya Rasulullah, kata pemuda.
Katakan saja, apakah dosamu? Ya Rasulullah, jawab pemuda. Ya Rasulullah, saya biasa menggali kubur sejak berumur 7 tahun. Kali terakhir, ada seorang budak perempuan daripada kaum Ansar meninggal dunia. Saya menggali kuburnya dan mengambil kain kafannya. Baru beberapa langkah saya beranjak dari tempat itu, syaitan menggoda saya. Saya kembali dan menyetubuhi mayat itu. Akan tetapi, belum sempat saya beredar jauh dari tempat itu, tiba-tiba budak perempuan itu berdiri dan berkata, celakalah engkau hai anak muda, tidakkah engkau malu kepada hakim yang mengambil tebusan dari orang zalim untuk orang yang terinaya? Engkau meninggalkan aku dalam keadaan telanjang dalam kumpulan orang-orang mati, dan engkau menghadirkan aku di hadapan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan junub. Rasulullah SAW terkejut mendengar pengakuan anak muda itu, lalu menolak tengkuknya. Baginda berkata, hai orang fasik, engkau layak masuk neraka, pergilah dariku. Nah, berarti Rasulullah SAW pun juga terasa kesalahan itu sangat besar, itu kan? Anak muda itu meninggalkan Rasulullah SAW dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, karena Rasulullah SAW memerintahkan supaya anak muda itu pergi, nah dia pun pergi meninggalkan Rasulullah. Bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala selama 40 malam. Bukan 4 hari ya, 40 malam dia bertaubat. Taubat yang sungguh-sungguh, taubat nasuha dia. Nah. Setelah berlalu 40 malam, ia mengangkat kepalanya ke langit dan berkata, duhai Tuhan Muhammad, Adam dan Ibrahim, jika engkau mengampuniku, beritahulah kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Jika tidak, kirimlah kepadaku api dari langit, lalu bakarlah aku dengannya. Akan tetapi selamatkanlah aku dari seksa akhirat. Nah, itu doa daripada seorang pemuda. Ya. Minta ampun kepada Allah, bertaubat selama 40 hari. Nah, 40 hari sudah tentu 40 malam gitu kan. Nah, 40 hari. Ya. Kemudian berdoa, meminta ya kepada Allah Subhanahu wa taala keampunan. Kemudian memohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya khabar keampunan itu, jika ada keampunan daripada Allah, khabar keampunan itu disampaikan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nah, kisah ini dicatatkan oleh ulama tafsir ya pada menafsirkan ayat kita baca sudah. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfaru li dzunubihim. Ada lagi ayatnya. Nah, pada menafsirkan surah Ali Imran ayat 135, 136, 137 jika tidak salah Walid. Nah, para ulama tafsir mendatangkan kisah ini. Ya. Para ulama tafsir mendatangkan kisah ini. Okey. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkejut. Mana? Lalu Jibril alaihissalam. Lalu Jibril alaihissalam datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan berkata. Nah, jadi menjadi bahagian daripada asbabun nuzul ayat. Ya, sebahagian daripada asbabun nuzul ayat. Lalu Jibril datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Wahai Muhammad, Tuhan menyampaikan salam kepada anda dan mengatakan kepada anda, engkau telah menciptakan manusia." Nah, ini teguran, ya, teguran daripada Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Jibril datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Wahai Muhammad, Tuhan yakni Allah menyampaikan salam kepada anda, kepadamu, dan mengatakan kepadamu, engkau telah menciptakan manusia." Nah, tiba-tiba Allah SWT menyebut begitu, bang. Engkau telah menciptakan manusia. Nabi Muhammad SAW menjawab, tidak. Melainkan dia, ay Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakanku dan menciptakan mereka.
Ya. Tidak. Bilang Nabi SAW. Maksud tidak itu bagi menafikan engkau telah menciptakan manusia. Dalam kata Jibril itu tadi. Melainkan dia, ay Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakanku, menciptakan diriku dan menciptakan mereka, manusia yang lain. Serta memberikan rezeki kepadaku dan kepada mereka. Jibril alaihissalam berkata, Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kepada anda, aku telah mengampuni anak muda itu. Kemudian Jibril memberitahu kepada Nabi SAW bahawa Allah Subhanahu wa taala telah mengampuni anak muda itu. Nabi Muhammad SAW memanggil anak muda itu dan menyampaikan khabar gembira bahawa Allah Subhanahu wa taala telah mengampuninya. Nah, kisah ini dikatakan kisah sahih dan menjadi sebab kepada turunnya ayat yang kita bacakan tadi 135, 136, 137 surah Ali Imran. Okey. Al-Kisah. Pada zaman Nabi Musa alaihissalam ada seorang lelaki yang tidak boleh bertaubat dengan baik. Pada zaman Nabi Musa, ini kisah pada zaman Nabi Musa ya. Ada seorang lelaki yang tidak boleh bertaubat dengan baik. Setiap kali dia bertaubat, dia akan berbuat kejahatan lagi. Nah, ini berarti taubat buat jahat lagi, bertaubat buat jahat lagi. Hal itu berlangsung selama 20 tahun. Nah, 20 tahun berulang-ulang saja. Allah Subhanahu wa taala lantas mewahyukan kepada Nabi Musa alaihissalam, katakanlah kepada hamba-Ku si fulan bahwa aku murka kepadanya. Nah, Allah mewahyukan kepada Nabi Musa supaya menyampaikan kepada siapa tadi ya, seorang lelaki yang bertaubat kemudian buat maksiat lagi, buat dosa lagi, bertaubat buat lagi begitu kan. Nah, katakan kepada hamba-Ku si fulan bahawa aku murka kepadanya. Allah memerintahkan Nabi Musa supaya menyampaikan bahawa Allah Subhanahu wa taala murka kepada lelaki itu. Lalu Nabi Musa alaihissalam menyampaikan risalah itu kepada orang tersebut. Nah, Nabi Musa pun menyampaikan risalah itu. Orang itu pun bersedih dan pergi ke tengah gurun Sahara sambil berkata, Tuhanku, telah habiskah rahmat-Mu? Atau kemaksiatanku telah merugikan-Mu? Sudah habiskah ampunan-Mu? Atau Engkau kedekut kepada hamba-hamba-Mu? Adakah dosa yang besarnya melebihi ampunan-Mu? Padahal kemurahan adalah termasuk sifat-sifat-Mu yang qadim. Sedangkan kecelaan adalah termasuk sifat-sifat-Ku yang lahir kemudian. Apakah sifat-Ku telah mengalahkan sifat-Mu? Jika Engkau menutup tirai rahmat-Mu daripada hamba-hamba-Mu, kepada siapa lagi mereka berharap? Jika Engkau usir mereka, kepada siapa lagi mereka datang? Tuhanku, jika telah habis rahmat-Mu, pasti aku mendapat seksa. Sampaikanlah kepada semua hamba-Mu bahawa aku telah menebus mereka dengan diriku. Allah berfirman, wahai Musa, pergilah kepadanya dan katakan, walaupun dosa-dosamu sepenuh bumi, nescaya aku mengampuninya setelah engkau mengenalku, kesempurnaan, kekuasaan, ampunan dan rahmatku. Makin perkataan itu ya. Makin perkataan, nescaya aku mengampuninya setelah engkau mengenalku. Nah, ini datang dari hadis sahih ya. Mengenalku. Berarti para ulama mengatakan salah satu syarat keampunan Allah Subhanahu wa taala ialah mengenal Allah Subhanahu wa taala. Nantinya kita jumpa tentang itu ya dalam kitab-kitab lebih besar. Faham kah? Sedang mengenal Allah Subhanahu wa taala itu seperti yang kita sebutkan. Menerima keberadaannya, menerima adanya, menerima keberadaannya, menerima sifat-sifat perbuatannya. Nah begitu bang. Jelas kah? Nabi Muhammad SAW bersabda, tidak ada suara yang lebih afdal, tidak ada suara yang lebih Allah Subhanahu wa taala sukai daripada suara hamba yang berdosa
lalu bertaubat dengan mengucapkan Tuhanku, hinggalah Allah Subhanahu wa taala berfirman, aku menyambutmu hambaku. Nah, artinya apa? Nabi SAW bersabda, Allah Subhanahu wa taala sangat menyukai suara hambanya yang memohon ampun. Suara hambanya yang beristighfar. Nah, begitu kan? Suara hambanya yang bertaubat. Nah, itu maksudnya. Sehingga Allah Subhanahu wa taala berfirman, aku menyambutmu hambaku. Labbaika, ya labbaika, labbaika. Dalam bahasa Arab, aku menyambutmu, dibilang labbaik, labbaika. Ya. Mintalah apa yang kau inginkan. Nah, itu termasuk dalam Allah Subhanahu wa taala berfirman tadi. Engkau merupakan hambaku seperti para malaikatku. Aku berada di sebelah kananmu, di sebelah kirimu, di atasmu, dan di dekat pada batin kalbumu. Saksikanlah para malaikatku bahwa aku telah mengampuninya. Allahu Akbar. Nah, ini taubatnya. Zunnun al-Misri rahimahullahu ta'ala berkata, bahawa Allah Subhanahu wa taala memiliki hamba-hamba yang menanam pohon-pohon dosa dan menyiramnya dengan air taubat. Menanam pohon-pohon dosa, nah artinya berbuat dosa. Ya. Tapi dalam masa yang sama menyiramnya dengan air taubat. Artinya bertaubat. Lalu pohon-pohon itu berbuah penyesalan dan kesedihan. Nah, hasil daripada berbuat dosa, kemudian siram dengan taubat. Nah, wujudlah pohon-pohon itu, wujudlah ataupun jadilah buah daripada pohon-pohon itu penyesalan dan kesedihan. Nah, menyesal dia terhadap dosa-dosa dan kesedihan. Mereka pun lantas menjadi gila, tetapi bukan orang gila. Ya. Mereka pun lantas menjadi gila, tetapi bukan jadi orang gila. Nah, maksud gila di situ adalah sedih. Nah, kerana sedih dan kerana penyesalan. Ya. Karena sedih dan penyesalan, nah mereka menjadi macam orang gila. Jadi seperti orang gila. Faham tak? Mereka berpura-pura bodoh tanpa kesedaran dan tidak bisu. Ya. Mereka itu adalah ahli retorik. Ahli retorik ataupun disebut di sini balaghah, ya. Dan orang-orang fasih yang mengenal Allah Subhanahu wa taala dan Rasul-Nya. Kemudian mereka minum secawan air jernih. Mereka mewarisi kesabaran dan ujian yang panjang. Ini majas, ya. Mereka berpura-pura bodoh tanpa kesedaran dan tidak bisu. Nah, maksudnya apa? Maksudnya menyatakan kepada kita mereka kurang bercakap. Ya, tidak bisu merujuk kepada mereka tidak bisu, tetapi mereka tidak bercakap, ya kan? Nah, merujuk begitu. Mereka pura-pura bodoh tanpa kesedaran. Nah, mereka seperti orang-orang bodoh, tidak banyak bercakap, diam, lebih banyak berdiam. Nah, begitu. Nah, itu maksud di sana. Selesaikan dulu supaya kamu orang tidak sangkut. Jadi perkataan mereka berpura-pura bodoh tanpa kesedaran. Ya kan? Jadi kalau dilihat macam orang bodoh saja, dia tidak banyak bercakap, ya kan? Tapi rupa-rupanya mereka itu adalah para ahli retorik, katanya. Balaghah, ahli retorik, balaghah itu bahasa, kan? Balaghah itu bahasa. Ahli bahasa, orang pandai. Dan orang-orang fasih yang mengenal Allah Subhanahu wa taala dan Rasul-Nya. Orang-orang fasih ini maksudnya fasih terkait dengan percakapan, kan? Orang-orang yang fasih berarti memahami, bercakap, boleh bercakap dan memahami tentang Allah Subhanahu wa taala dan Rasul-Nya. Nah, kemudian mereka minum secawan air jernih. Nah, itu majas. Jalaluddin Ar-Rumi selalu menggunakan istilah-istilah begini, Pak, pada menggambarkan ilmu. Ya, pada menggambarkan ilmu. Nah, kemudian mereka meminum secawan air jernih. Nah, itu gambaran kepada ilmu. Mereka mendapat ilmu.
Ya, mereka memiliki ilmu pengetahuan khususnya tentang mengenal Allah Subhanahu wa taala ataupun disebut dengan ilmu ketuhanan. Ya. Mereka memiliki ilmu ketuhanan. Mereka mewarisi kesabaran dan ujian yang panjang. Nah, kemudian orang-orang seperti ini ya, akan mewarisi kesabaran dan ujian yang panjang. Lalu hati mereka sangat sedih di alam malakut. Ya. Lalu hati mereka sangat sedih di alam malakut. Nah, kita mula terlibat dengan cerita alam sudah. Ya. Walid ajar sudah kamu orang, sekurang-kurangnya berapa alam? Sebut Mizi. Okey, sekurang-kurang Mizi sebut sampai 6. Walid kasih tahu sekurang-kurangnya 5 saja. Nah, Mizi sebut sampai 6. Nah, Bangkir coba kau sebut, Bangkir. Coba kau sebut. Nah, kau tengok Mizi pula. Mana sampai 5, kau sebut 3 saja. Nah, kau baru sebut 3 kan? Yang keempat lah sekarang. No, kau kelang kabut sudah. Pusing campur sudah dia. Nah, kau ulang balik Bangkir. Nombor 1. Ah, kau ni. Nah, sebut. Lina. Tidak dengar buat kau cakap apa. Ulang. Nombor 1. Nombor 2. Nombor 2 kabut. Lahut. Nombor 2 lahut. Okey, nombor 3. Nasut. Nombor 4 misal. Nah, kau tertinggal 1 bah. Kalau campur imtisal sudah jadi 6. Walid sebut setakat misal. Kalau campur imtisal berarti jadi 6. 6 alam di situ. Ada lagi 1, 7 alam sebenarnya. Yang besar, Pak. Nombor 1, malakut. Nombor 2. Nah, nombor 2 jabarut. Tadi kau sebut lahut, Pak, nombor 2. Nah, kau bilang sekarang. Apa? Yang ketujuh apa? Hah? Oh. Ingat kau bilang sambal belacan. Okey, Pak. Jadi pastikan kamu orang ingat semua ya. Walaupun itu tidak berapa penting dari sudut maklumatnya, tetapi kita jumpa sudah sekarang. Lalu hati mereka sangat sedih di alam malakut. Nah, mau tidak mau kita terpaksa bincang kan, alam malakut itu apa? Nah, jika tidak kau mau paham apa? Betul. Nah, terus dulu. Jangan kita bincang lagi, nanti kita bincang. Fikiran mereka melayang di antara bintang-bintang soraya yang menutupi alam jabarut. Nah, datang sudah istilah-istilahnya. Menuntut kita belajar. Nah, pada orang yang belajar dari awal, nah dia akan berkembang pelajarannya. Mereka bernaung di bawah awan penyesalan. Mereka membaca lembaran-lembaran kesalahan.
lalu mewariskan rasa takut kepada diri mereka sehingga mereka sampai ke puncak kezuhudan dengan tangga kewaraan. Jadi susah mau sebut kewarakan ke? Kalau dirasa kewarakan kan? Nah, masukkan K saja. Lalu mewariskan rasa takut kepada diri mereka sehingga mereka sampai ke puncak kezuhudan dengan tangga kewarakan. Mereka menempa diri dengan rasa pahitnya meninggalkan keduniaan dan menganggap lunak kasarnya tempat tidur sehingga mereka mencapai puncak gunung keselamatan dan meraih mutiara kesejahteraan. Ruh mereka merumput di padang rumput hijau sehingga mereka mendiami taman kenikmatan. Mereka terjun ke samudera kehidupan, mengalir di parit-parit ketakutan dan melalui jambatan-jambatan hawa nafsu sehingga tiba di kefanaan ilmu. Mereka mengambil minum dari telaga hikmah, menumpang bahtera kecerdasan dan terhembus angin di samudera keselamatan sehingga sampai di taman ketenangan, mutiara keagungan dan kemuliaan. Masya Allah. Ini asal bahasa kitab, tahu tak? Asal bahasa kitab. Khususnya kalau karya Imam Ghazali ini misalnya kitab apa ya? Kitab Mishkatul Anwar. Ya. Dalam kitab Mishkatul Anwar inilah bahasanya. Jadi disitulah kenapa dan mengapa orang-orang dulu mereka memang berbahasa begitu. Kan? Mungkin penterjemah dahulu dan dia pun menterjemahkan bahasa sebegini. Dan ini adalah bahasa asal. Orang dulu kalau dia bercakap memang begitu kan. Tuan hamba hendak ke mana? Bilangnya dia hamba ingin ada istilahnya tu. Dia mau pergi meminang. Kalau bahasa sekarang bilang mau pergi meminang. Tapi bahasa dulu bilang ada istilah sebelumnya. Apa istilah? Jadi dia nak mau kasih tahu, mau pandang-pandang taman bunga itu bilangnya, kan? Jadi jika ada yang berkenan di hati mau disunting, begitu. Kan? Nah, sembang orang dulu-dulu, tahu tak? Nah, jadi perkataan-perkataan yang datang kemudian kepada kita, jika kail panjang sedengkal jangan diduga lautan dalam, kan? Kalau takut di lambung ombak, jangan berumah di tepi pantai. Nah, itu adalah perkataan orang dulu-dulu berbicara, tahu tak? Orang dulu-dulu bersembang. Nah, sekarang kita jadikan itu sebagai apa? Simpulan bahasa. Sastra ya. Bagian daripada sastra kita. Jadi bentuknya sebegini. Ya, jadi kalau kita perhatikan apa yang mau dicakapkan di sini, simpel saja, Pak. Keadaan orang yang sedar diri. Nah, itu saja poinnya. Ya. Poinnya tidak lebih menunjukkan keadaan orang yang sedar diri. Nah, babit di tepi kau punya kitab itu. Dari penceritaan ataupun perkataan Zunnun al-Misri ini. Ya, tidak lebih menunjukkan orang yang sedar diri. Nah, apabila mereka sedar diri, nah, jadi dosa-dosa itu yang mereka lakukan, nanti mereka akan bertaubat, gitu kan? Nah, itu orang yang sedar diri, maksudnya begitu, jelas. Orang yang sedar diri saja yang akan bertaubat daripada dosa-dosa, itu kan? Akan menyesal. Nah, katanya di situ lalu pohon-pohon itu berbuah penyesalan dan kesedihan. Nah, orang yang sedar diri saja akan wujudnya penyesalan dan kesedihan terhadap dosa-dosa. Nah, mereka pun lantas menjadi gila. Nah, orang yang sedar diri saja, dia akan berubah, gitu kan? Daripada keadaan-keadaan biasa, berseronok dengan dosa, dia akan berubah. Nah, itu di antara istilah. Mereka pun lantas menjadi gila. Maksudnya, tetapi bukan orang gila, bukan jadi orang gila. Gila dalam arti kata menyalahi kebiasaan.
Nah, babitkan saja. Gila dalam arti kata menyalahi kebiasaan. Mereka berpura-pura bodoh tanpa kesedaran dan tidak bisu. Nah, di situ ayatnya pada gambaran yang Walid sebutkan tadi, mereka seperti orang bodoh padahal mereka berilmu sudah. Ya. Mereka seperti orang yang bisu, orang yang tidak banyak bercakap dan sebagainya. Kan? Nah, kalau bercakap saja sesuatu yang mengundang keampunan Allah. Bukan bercakap saja mengundang dosa. Kan? Nah, mereka berpura-pura bodoh tanpa kesedaran dan tidak bisu. Mereka itu para ahli retorik, ya, ahli balaghah, dan orang-orang fasih yang mengenal Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Dan kenapa dikaitkan ahli balaghah? Kalau orang fasih itu biasa saja. Kenapa mereka itu dikaitkan dengan ahli-ahli retorik, ahli-ahli balaghah? Maksudnya orang yang paham bahasa. Ya. Macam Walid cakap dengan kamu orang cakap Melayu sudah. Jika tidak paham apa yang Walid cakap, nah kamu orang bukan ahli balaghah, bukan ahli bahasa. Tahu tak? Ahli di sini bukan menggambarkan kepandaian saja. Ahli di sini maknanya paham, tahu dia. Jadi dia dengar ilmu dalam bahasa Melayu, paham dia. Jangan dengar ilmu dalam bahasa Melayu tidak paham. Macam Makcik Dayah kita itu hari. Tapi alhamdulillah Allah SWT kasih dia paham juga, ya, dia paham, dia dengar, dia paham. Cuma dia tidak tahu tulis saja kan. Nah itu. Kemudian mereka minum secawan air jernih. Nah, mereka pun meraih ilmu, ya. Mereka pun meraih ilmu. Mereka mewarisi kesabaran atas ujian yang panjang. Nah, mereka mendapat ilmu, kemudian mereka melatih diri mereka dengan kesabaran dan menempuh ujian yang panjang, ya. Lalu hati mereka sangat sedih di alam malakut. Nah, Walid tidak mau sentuh ini. Nanti kalau sentuh ini panjang, ceritanya panjang. Sehingga Walid menyentuhnya pada suatu fasa nanti. Okey? Dari macam mana hati sedih di alam malakut? Nah, kalau kita pernah membaca hadis-hadis tentang malakut, tentang alam malakut, berkaitan dengan malakut, berkaitan dengan malaikat saja. Nah, malaikat sangat sedih dengan perangai manusia. Nah, itu antara hadisnya. Kenapa sangat sedih? Karena manusia tidak mengenal Allah Subhanahu wa taala Tuhannya. Lantas manusia menjadi sombong, ego, angkuh. Nah, bukan manusia saja, termasuk jin. Nah, jin juga sombong kan? Ada kesombongan, ada keangkuhan. Nah, antara jin dengan jin, antara jin dengan manusia, antara manusia dengan manusia, ada kesombongan, keangkuhan, dan begitu juga antara manusia dengan jin pun ada kesombongan dan keangkuhan. Paham tak? Jadi malaikat sedih. Nah, ayat ini mau menyatakan kepada kita, ya, lalu hati mereka sangat sedih di alam malakut. Nah, pada menggambarkan keadaan para malaikat yang sedih melihat keadaan manusia dan jin yang derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Fikiran mereka melayang di antara bintang-bintang soraya yang menutupi alam Jabarut. Sastra. Nah, bintang soraya ini betul, ya. Ada Al-Quran yang menyatakan, tapi lupa ayat mana, yang menyebut, merujukkan tentang bintang soraya. Kata setengah ulama, bintang soraya ini adalah bintang yang berketuk. Ya, bintang yang berketuk atau berbunyi. Dia ada bunyi bintang soraya ini. Nah, ahli-ahli ahli-ahli astronomi kah? Astronomi. Nah, mereka sudah berjumpa bintang yang berketuk. Nah, itulah bintang soraya yang disebut oleh Al-Quran. Kalau tidak ingat ayat mana, nanti kamu orang cari saja. Okey? Jadi fikiran mereka melayang di antara bintang-bintang soraya. Nah, menunjukkan fikiran mereka itu melayang jauh. Ya kan? Pikiran mereka melayang jauh, ya, sampai-sampai menutupi alam Jabarut. Menutupi alam Jabarut ialah alam angkasa raya. Nah, boleh saja disebut begitu kan?
alam angkasa raya ataupun alam yang tinggi. Ya, alam yang boleh sebut dulu begitu supaya kamu orang tidak keliru. Ya, nanti kita bincang berdasarkan kepada teks kitab ya. Menutup alam jabarut ya, menutup alam jabarut, fikiran mereka melayang di antara bintang-bintang suraya, berarti fikiran mereka meninggi ya. Jauh, bukan meninggi, fikiran mereka pergi jauh. Ya, sampai-sampai menutup alam jabarut. Menutup alam jabarut artinya antara malakut dengan jabarut itu susah mau cakap kalau tidak didefinisikan ya. Nah, mau definisikan itu panjang lebar ceritanya. Kita tinggalkan dulu saja, making saja, tinggalkan dulu. Nanti Walid cerita senang. Cerita dia saja. Nah, cukup Walid katakan fikiran melayang jauh, Pak. Mereka bernaung di bawah awan penyesalan. Nah, ini gambaran orang-orang yang sedar diri semuanya. Mereka bernaung di bawah awan penyesalan. Nah, ketika pikiran itu meninggi, nah tetap berada di awan penyesalan. Mereka membaca lembaran-lembaran kesalahan, selalu saja tengok kesalahan-kesalahan diri sendiri. Lalu mewariskan rasa takut kepada diri mereka sehingga sampai ke puncak kezuhudan dan tangga kewarakan. Ya. Jadi mewariskan kepada diri mereka sendiri rasa takut. Dan kezuhudan. Dan puncak kezuhudan cuba untuk berada dalam keadaan-keadaan yang zuhud dengan tangga kewarakan. Nah, berarti mereka membina warak sehingga sampai kepada kezuhudan. Nah, ini orang-orang yang sedar diri semuanya. Mereka menempa diri dengan rasa pahitnya meninggalkan keduniaan. Mereka menempa, membina. Ya. Menempa, membina. Nah, mereka membina diri mereka, rohaniah dan jasmaniah. Diri saja, sebut diri saja itu terkait dengan rohaniah dan jasmaniah. Mereka menempa, membina diri dengan rasa pahitnya meninggalkan keduniaan. Dengan rasa pahitnya meninggalkan keduniaan berarti terlibat dengan kepayahan, kan? Meninggalkan keduniaan. Berarti apapun semua menghubungkan mereka dengan Allah. Tidak ada yang tidak menghubungkan mereka dengan Allah. Begitu. Jadi pahit meninggalkan keduniaan. Dan menganggap lunak kasarnya tempat tidur. Ya, dan menganggap lunak kasarnya tempat tidur. Menganggap bagus, walaupun tempat tidur itu kasar saja. Itu bahas kiasannya. Sehingga mereka mencapai puncak gunung keselamatan dan meraih mutiara kesejahteraan. Nah, ini semua sedar diri. Sehingga mereka sampai ke puncak gunung keselamatan dan meraih mutiara kesejahteraan. Artinya apa? Artinya selamat rohaniah mereka. Ya, selamat jasmaniah mereka daripada sesuatu yang merosakkan. Nah itu. Ruh mereka merumput di padang rumput hijau sehingga mereka mendiami taman kenikmatan. Nah, ini lagi susah mau terang ini. Ruh mereka merumput. Nah, mau kasih tahu bertebaran. Ya. Ruh mereka, ruh orang-orang yang sedar diri ini. Ya. Merumput. Nah, merumput artinya menebar di padang rumput hijau. Nah, itu menggambarkan keindahan. Ya kan? Ruh mereka itu menebar indah begitu. Sehingga mereka mendiami taman kenikmatan dan berada di taman kenikmatan. Mereka berasa nikmat. Sedar diri itu, ya. Mereka akan merasakan nikmatnya sedar diri. Mereka terjun ke samudera kehidupan. Nah, kemudian mereka berada di dalam kehidupan yang terbuka. Samudera itu artinya menggambarkan keluasan, ya kan? Mereka terjun ke samudera kehidupan. Nah, berarti mereka masuk dalam kehidupan yang terbuka. Berarti bercampur orang semua. Mengalir dari parit-parit ketakutan, sedang dalam diri mereka penuh dengan ketakutan. Dan melalui jambatan-jambatan hawa nafsu, ya,
melalui jambatan-jambatan hawa nafsu sehingga tiba di kefanaan ilmu. Aduh. Ini bahasa Jalaluddin Ar-Rumi. Nanti kita baca kitab Al-Masnawi, pening kamu orang semua. Itu saat-saat akhir mau kasih gila. Ketika kita mau kasih gila semua orang, nah itu kita baca kitab itu. Nah ini bahasanya. Okey, tengok saja ya. Mereka terjun ke samudera kehidupan, masuk ke dalam kehidupan yang terbuka, mengalir di parit-parit ketakutan, sedangkan dalam jiwa mereka penuh dengan ketakutan, penuh dengan takwa, ya kan? Dan melalui jambatan-jambatan nafsu, mereka juga menempuh ya laluan-laluan sukar. Laluan-laluan sukar, jambatan-jambatan nafsu itu merujuk kepada laluan-laluan sukar. Ya, semua orang begitu bahkan. Termasuk orang sedar diri. Dan kita bercakap tentang orang yang meraih sedar diri. Mereka pun akan melalui jambatan-jambatan hawa nafsu. Nah, di sana kesukaran yang mereka akan berdepan. Bukan senang gitu kan. Bukan senang mau solat. Bukan senang mau bangun di malam hari solat. Bukan senang mau zikir. Bahkan solat itu Allah SWT sebut berat. Kecuali bagi orang-orang yang ada hubungan dengan Allah SWT. Ya kan? No. Sehingga tiba di kefanaan ilmu. Sehingga tiba di kefanaan ai kemuncak. Ya. Sehingga tiba di kefanaan ai kemuncak ilmu. Nah, kemuncak ilmu itu apa? Apa kemuncak ilmu? Nah, sedar diri itu istilah kita kan. Nah, kemuncak kepada ilmu adalah ma'rifah. Kita belajar sudah ya. Ma'rifah itu ada berapa? Nah, ma'rifah ada 4. Siapa mau kasih tahu Jul? Kasih tahu Jul. Bang Jul. Pertama apa? Ma'rifah ilmu. Kedua? Ma'rifah akal. Ketiga? Makrifah hati. Keempat? Ma'rifatullah. Nampak tak? Nah, ma'rifah itu ilmu dan penghujung kepada ma'rifah ilmu itu adalah ma'rifatullah. Nah, begitu. Jadi, kefanaan ilmu itu dengan makna ma'rifatullah. Nah, apabila kita ma'rifah Allah, lebur bah sekalian ilmu. Kan? Mereka mengambil minuman dari telaga hikmah. Mereka mengambil minuman dari telaga hikmah. Nah, ini juga majas kepada sedar diri. Orang yang sedar diri sentiasa mengambil hikmah daripada apapun yang berlaku. Ya. Sakit perut kah, sakit gigi kah, sakit otak kah, sakit apa kah, semua diambil hikmah. Ya. Diambil ataupun semua di dalamnya, semua perkara itu memberi hikmah kepadanya. Ya. Nah, begitu. Mereka mengambil minuman dari telaga hikmah. Menumpang bahtera kecerdasan. Menumpang bahtera kecerdasan. Nah, maksudnya apa? Menumpang bahtera kecerdasan. Maksudnya belajar daripada guru. Maksudnya menumpang bahtera kecerdasan artinya belajar daripada orang yang lebih tahu. Begitu. Dan terhembus angin di samudera keselamatan. Nah, kadang-kadang dibilang terhembus angin. Ada terjemahan lain bilang apa? Menyedut, gitu kan? Menyedut udara begitu macam-macam. Dan terhembus angin di samudera keselamatan. Nah, menggambarkan selama berada di dalam ilmu, berada di sisi ulama, berada di sisi ilmu, ya. Nah, mereka berada di dalam keselamatan. Nah, mau gambarkan itu. Sehingga sampai di taman ketenangan. Nah, ilmu itu nanti membawa mereka sampai ke taman ketenangan. Nah, taman ketenangan itu tidak lain melainkan di dalam rasa dan perasaanmu. Ya kan? Taman ketenangan. Sehingga sampai di taman ketenangan, rasa dan perasaanmu. Taman ketenangan itu berada di dalam rasa dan perasaanmu sendiri. Nah, begitulah nanti apabila menyebut nama Allah, ala tatma'innal qulub illa bizikrillah, tidak ada yang menenangkan hati
melainkan dengan menyebut nama Allah. Kau menyebut nama Allah, hatimu menjadi tenang. Kenapa? Kerana taman ketenangan itu berada di dalam rasa dan perasaanmu. Nah, begitu. Nah, kenapa yang lain menyebut nama Allah tidak menenangkan hati? Macam mana mau tenang? Dalam rasa dan perasaannya tidak ada taman ketenangan. Faham tak? Nah, itu beza. Jadi katanya, sehingga sampai di taman ketenangan, mutiara keagungan, mutiara keagungan dalam tafsiran lain mengatakan ma'rifah juga, mengatakan ma'rifah juga. Mutiara keagungan ai ma'rifatullah, dan kemuliaan ai ubudiyah yang sempurna. Kemuliaan ai ubudiyah yang sempurna. Jadi semua tadi kita sebut sudah ya, ini terkait dengan orang yang sedar diri. Nah, mereka akan perlahan-lahan berkembang sehingga sampai ke yang kita sebutkan tadi. Sampai kepada mutiara keagungan, yakni ma'rifatullah, dan kemuliaan ubudiyah yang sempurna. Jadi keterkaitannya adalah ya, diri kita memahami ubudiyah yang sempurna, ya, baru kita akan mencapai kesempurnaan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu keterkaitan. Nah, orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, nah itulah kemuliaan, ya. Oke, mudah-mudahan ada soalankah sampai di situ? Di mana-mana yang tidak fahamkah? Hari ini Walid mengambil pendekatan baca sambil menjelaskan ya. Sebab boleh tengok kamu orang masih tercengang-cengang kaedah itu, tapi perlahan-lahan kita akan menggunakan kaedah itu yang Walid cakap semalam. Nah, Wajib silakan. Muka surat berapa tu? Tak ada, okey. Okey. Ulang balik bentuk persoalan. Okey. Yes. Taubat itu sebahagian daripada ikhtiari yang perlu diadapkan pada diri. Sebab itu dia sebut sifat. Yang namanya sifat itu boleh diambil pakai dan boleh dibuang daripada diri. Nah, itu disebut dengan sifat. Contoh kita sebut sifat rohaniah mukmin, kita sebut begitu. Dengan maksud orang mukmin mesti kena ada sifat ini. Nah, bila sebut kata kena ada sifat ini, berarti ada diri yang tak ada sifat ini. Kan? Kemudian dia masukkan dalam diri dia sifat ini, menjadikan dia sebagai mukmin. Misalnya begitu, kan? Jadi setiap yang namanya sifat yang nak dimasukkan kepada diri perlu ada ikhtiari untuk bawa sifat itu masuk kepada diri. Kalau kita tak bawa sifat itu masuk kepada diri kita, sifat itu tak akan masuk sampai bila-bila. Maksudnya begitu. Kita bercakap dari segi adat. Kan? Adapun Allah nak memasukkan, itu hak Allah SWT lah, kita pun tak tahulah kan. Tapi dari segi ikhtiari benda itu berlaku macam itu, dan dari segi qada qadar tadi pun boleh berlaku. Tapi hak qada itu Allah Taala punya kerja, kita tak campur. Hak qadar itu saja yang berkait dengan ikhtiar hamba kita sebutkan tadi. Jadi kesimpulannya memang terkait dengan ikhtiar. Macam tu maksudnya. Jadi
Mungkin satu orang yang bertaubat sebagai contoh. Apakah itu terkait dengan ikhtiarnya ataupun terkait dengan qada Allah Subhanahu wa taala? Persoalannya begitulah, ya kan? Jadi hak terkait dengan qada Allah Subhanahu wa taala itu satu hal. Dalam arti kata yang mudah, kita tak perlu berbincang pun qada Allah Subhanahu wa taala. Kita berbincang yang sabit dengan ikhtiar. Nah, ikhtiar itu sendiri maksudnya qadar. Ya, qadar itu sendiri maknanya perbuat keterikatan hamba, terikatnya kita sebagai hamba dengan Allah SWT sebagai Tuhan dari sudut ikhtiari, betul? Ya kan? Dari sudut ikhtiari. Maknanya begitu dah. Jadi, gambaran keseluruhannya adalah taubat itu adalah bahagian daripada ikhtiari. Itu. Adapun qada Allah Subhanahu wa taala kita tak tahu, sebab ada orang yang jahat pada pandangan kita, masya-Allah dia ni tak tahu neraka mana nak duduk pada pandangan kita. Ya kan? Tapi penghujungnya dia menjadi orang yang mulia. Ada macam tu, ya kan? Sebab itulah kita mengatakan taubat itu hak Allah SWT. Baginda Nabi kita ditegur. Tadi ada kita baca tentang baginda Nabi kita ditegur, ya. Kalau dalam Quran ada ayat ini. Walaupun hadis ini datang dalam bentuk hadis, tapi ada nas, ada ayat Quran yang terkait dengan perkara ini, bahawa baginda Nabi kita ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala kerana seperti tidak memaafkan, ya, tidak memaafkan pemuda ini, dan kemudian pemuda ini pergi jauh, dia seorang diri bertaubat kepada Allah SWT 40 hari, ya, kemudian Allah SWT mewahyukan kepada baginda Nabi tentang keampunannya. Jadi Allah menegur Nabi dengan istilahnya apa? Mana? Engkaukah, di sini disebut engkau telah menciptakan manusia. Dalam ayat yang lain, dalam versi lain mengatakan, engkaukah yang mencipta manusia? Allah tanya kepada Nabi SAW. Jibril menyampaikan begitu. Sehingga Nabi mengatakan tidak, Allah lah yang menciptakan aku dan menciptakan sekalian mereka. Nah, Nabi SAW sedar diri ketika itu, bahawa dia tersalah, misalnya, ya, dalam melayan seorang pemuda yang bertaubat. Satu sisi. Nah, sisi lain hikmah kepada pemuda itu kan? Nah, jadi kita nak sebut kata itulah bentuk-bentuk bagaimana seorang manusia ini sampai kepada Allah ataupun diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dengan bertaubat. Jadi kita melihat sisi proses kita. Kita tidak melihat sisi Allah Subhanahu wa taala punya kerja. Kita lebih banyak kepada melihat sisi proses kita. Nah, proses kita sebagai ikhtiar kita, ya Allah ampunkanlah dosaku. Ya Allah ampunkanlah dosaku, kerana tidak ada yang mengampunkan dosa melainkan-Mu. Itu sisi kita. Begitu. Itulah sedar diri tadi itu. The major point is sedar diri itu. Kalau tak ada sedar diri, kita pun bincang dah. Tadi kita bincang dah dia punya penjelasannya. Kalau taubat itu jasmani saja, berarti istighfar saja, berarti minta ampun saja, tanpa sisi rohaniahnya, tak memberi makna apa-apa. Tadi kita baca di mana? Awal tadi, di awal mula-mula tadi kita baca. Itulah dia. Dengan? Itu. Ya, kerana taubat itu sendiri disifatkan sebagai adab. Itu yang disebut sifat mukmin. Mukmin itu gambaran adab kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Muslim itu gambaran adab kita dengan Allah Subhanahu wa taala dari segi perbuatan. Kan? Jadi semua itu adalah link. Kita sebut link lah bahasa sekarang ni. Memang link kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang disebut dalam konteks iman, ma'adabil mu'minin. Ikat diri kita dengan adab-adab beriman. Ikat dengan siapa? Diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitulah. Yes. Jadi poin dia
major point, perkara besar dia di sana adalah sedar diri. Simple je. Sebab itulah makna kepada seluruh makna sifat-sifat rohaniah itu, seluruh makna daripada taubat turun sampai ke 9 sampai ke 10 pun maknanya sedar diri je, tidak ada lain dari segi rohaniahnya. Begitu. Jadi kita yang belajar dalam konteks asasul usul perlu nampak perkembangan ini ya. Jangan kamu orang jam gitu bah, perlu nampak. Oh begitu, sekurang-kurangnya. Cepat bah perkembangan. Faham tak? Okey, macam clear dah? Ya. Alhamdulillah. Nah, kita akan sambung nanti muka surat 27 dengan tajuk pertaubatan. Nah, boleh rasakan pertaubatan inilah nanti kita belajar tentang bagaimana prosesnya itu. Ya, betul. Nah, walaupun kita akan belajar tentang bagaimana bertaubat itu berdasarkan kepada hadis-hadis baginda Nabi SAW. Nah, di sini. Walid belajar kitab Mukasyafatul Qur'an Ilamah 20 berapa tahun? 25 tahun sudah. 30 tahun sudah. Yang lalu. Jadi lupa dia punya susunan. Nah, datang dalam versi-versi baru begini dengan tajuk pertaubatan bagai tak tahu. Tapi rasa di sini yang kita akan belajar. Lebih kurang 3 muka surat kita sekali lalu saja. Nah, masuk muka surat 33 kita berbincang tentang mahabbah. Terus sifat mahabbah. Nah, ini menurut Al-Ghazali. Nah, okey. Kita berhenti di situ. Wallahu a'lamu bishawabi au kama qala. Nah, jadi boleh kamu orang boleh baca muka surat 27 sampai berapa? Nah, sampai 32. Baca dulu. Marking mana yang tidak tahu, tidak faham. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allahu minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.